लोगोफोरजों itu mana बाजार जानो थांनो ओंखारदों बिश्वकर्मानि मा ओंखारदों नायनो मेथाइ जानो सालोंनो जोंहानि बर' ब्लगखौ अननानै साबसक्राइब आरो लाइक बानाय मोजां मोनोबा थाबथानो बिदिबा जों बाजाराव थांनोसै खोमसिथार अखा हानोसै अखा थाइफ्रिबाय अखा हाबाय माथो अखा हाबाय थान्दा जादों अखा हाबा फैनो हानाय ना साथा लाबोयो ओरै गोलाव लानांगौ नोंना आखाया खब जोंहा लामा इयो माबा फुटबाय सासेन फुट लामा सानदों मोदायनियाव मेथाइ जानानै मेथाइ जाया दे मोनाबिलिनि बोथोर थान्दानि अ खायदा माबा थाखोब्रा दिनै बाजाराव मा मानसि थाखो खायसे बुस्थु दिनै बाजार mana? Beri mana ya? Nah, lihat kita mal apa ini? Dalam bahasnya kuplok lah. Hang body ga atin na. Ile, kila thara. Kai ke emte blok kana. Stay makaya. Sini kita. Start dulu mama. Bese ya? Bese ya? Tiny jah. Ese besar sih ya? Lagan nama mana lah ya? Oi, Mazul. Oi. Oi, otu silai. Oi, bisa kelatih kok. Wah, memang siapa kemenang? Jalan jatuh. Ma, bisa lagu? Ibarat mafia nih malah.
खिनायनिफ्राय kok bisa Main dia lah. Ada. Nih, aku dia. dari kono ya Depan. apa ya Ini kan dia. Tom गारि दोननो जायगा गैया मानसि थाबायनो जायगा गैया बे ससेयाव oh Ma, Sampai sana. bazar फिथाइ सामथाइ बायग्रा माखाया mana Betla ya. Mana baisong betla? Mana baisong? Salang nantang sih. Mans beradas, kom jadi sih. Hey, baik jangan keberain beda. Tuh, baik di bawah. Mana baik sombet lah. Saling ini. Baik sama namanya on pemberain anggo. Hah? Nih biau dong kema. Mẹ thầy giả nắn thằng sư giả lấy cái phần